Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха телевидениетын ханаалыгар бу бириэмэҕэ үөрэххэ, идэҕэ сирдиир, бу үөрэх, спорт эйгэтигэр ситиһиилэрдээх дьоммут ситиһиилэрдээх дьоммут ситиһиилэрин билиһиннэрэр, үтүө-мааны ыалдьыттардаах эйгэ вторниктааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Быйыл Саха сиригэр гражданскай авиация төрүттэммитэ 100 сыла. Бу эйгэҕэ уопуттаах специалистэри үөрэтэн, бэлэмнээн таһаарар Валерий Иванович Гришуков аатынан Дьокуускайдаах гражданскай авиация авиационно-техническэй училищета буолар. Бу үөрэх кыһатыгар ханнык идэлэргэ бэлэмнииллэри үөрэххэ туттарсыы туһунан сиһилии сырдатыахпыт. Россия бастыҥ учууталлара президент премиятын кыайыылааҕа алын сүһүөх кылаас учуутала Наталья Федорова ыалдьыттыаҕа. Үөрэх үөрэтэр уопутун, ньыматын билиһиннэриэҕэ. Бу соторутааҕыта Казань куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки эдэр волонтердар форум күрэстэрэ буолбута. Манна Кэбээйи улууһун Мастаах орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ үһүс миэстэни ыллылар. Оҕолор учууталларын кытта быһа бииргэ Москваттан сибээскэ тахсыахтара. Сочи куоракка ыытыллыбыт нуучча дуобатыгар Россия чемпионатыгар Саха сириттэн Сандаара Апросимова муҥутуур кыайыылааҕа буолбута. Үс кыһыл көмүс мэдээли ылары ситистэ. Кыайыс кыайыы ситиһиитин туһунан Сандаара тренерин кытта кэпсиэхтэрэ. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биэриибит олус интэриэһинэй, сэргэх буолуоҕа. Онтон бу экраҥҥа көстөр QR-кодунан сигэнэн киирэҥҥит биһиэхэ дьэ ыйытыыларгытын, санааларгытын кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабын. 894 279 22 62 нөмергэ. Дьэ, бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук, дьэ, Валерий Иванович Гришуков аатынан Дьокуускайдааҕы гражданскай авиация авиационнай-техническэй училищетын преподавателэ, авиация бэтэрээнэ Валерий Ильич Бурнашев уонна устудьуоннар Ольга Кардашевская уонна Вадим Григорьев биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Эһигини оттон бу Сахабыт сиригэр авиация төрүттэммитэ 100 сылынан Тиитик истини биһи компаниябыт аатыттан эҕэрдэлиибит. Оннуттан дьэ бу Саха сирин авиациятын сайдыытыгар эһиги үөрэххит кыһата кылаата улахан буоллаҕа дии. Манна төһөлөөх элбэх специалистэри бэлэмнээн таһаарбыта буолуой бу сыллар усталарыгар. Онтон дьэ быйылгы үөрэххэ туттарсыы хайдах аастаны, саҥа баҕар специальностар арыллыбыттар буолуо бу туһунан. Боробуорун биһиги авиационно-техническое училище Санкт-Петербурдааҕы государственнай университет филиалынан буолабыт. Биһиги училищебыт Валерий Иванович Гришуков аатын ылар. Биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ бу Уһук Илин хотугу региоҥҥа биир соҕотох авиационнай үөрэх кыһата буолабыт. Бу күҥҥэ биһиги 330 студены үөрэтэбит, алта специальноска быйыл үлэни саҕалаатыбыт. Үөрэххэ киирии быйыл саҥа сүүрээнинэн буолла, икки саҥа специальноһы эбии астыбыт. Инньэ гынан балайда то есть үөрэххэ киирээччилэргэ балайда кыаҕы биэрдибит киэҥ соҕустук. Биһиги үөрэтэр специальностарбыт это летная эксплуатация летательных аппаратов диэн ити пилоттары бэлэмниир специальность. Биһиги ити специальноһы тыһыынча 2012 сыллаахтан саҕалаабыппыт. Бу биһиэхэ студент кэлэн Григорьев Вадим иккис курс студена кэлэн олорор. Кини бэйэтэ кэпсиэҕэ, үөрэҕин хайдах киирбитин, аны практиканы ханна барбытын, балайда интэриэһинэй кини идэлээх киһи буолар. Инникитин биһиги бу идэҕэ 20 бюджетнэй миэстэни ылабыт уонна оннук же 100% сыл аайы бүтэрэбит. Улахан хамсааһын суох. Техническая эксплуатация летательных аппаратов и авиационных двигателей диэн авиатехниктэри бэлэмниир иккис специальность. Арий балайда туох көрдөрүүлээх специальность диэххэ эмиэ кэлин бу специальность специальноһы ылбыттар үлэлэрин эмиэ бу летный үлэни кытта эмиэ сибээстииллэр. Ол курдук кинилэртэн бортмеханиктарга эмиэ перевышивайся гыналлар. Онон эмиэ летный үлэҕэ. көспүт биһиги выпускниктарбыттан балай да элбэхтэр. Уонна ити постоянно бара турар саҥа сүүрээн үөрэхтэригэр кинилэр туохтар оннук били идэлэринэн бара турар туохтар. Уонна инникитин бу специальностан таххыбыттарын бары карьернай үүнүүлээхтэр. Кинилэр бары үрдүк үөрэҕи бүтэрэн инженер буолаллар уонна билигин салалта өттө значит салалта өттүгэр балайда билигин уже ситиһиилэнэллэр. Кинилэр сүрүннээн бастаан иһэр курдук специальностар буолаллар. Үһүс специальность техническая эксплуатация электрифицированных и навигационных комплексов диэн. Ити эмиэ олус интэриэһинэй билиҥҥи аныгы үйэҕэ аныгы самолеттар бары автоматическай, бары программнай значит бары системанан көтөллөр, үлэлииллэр. Онно бу специалистар наһаа олус наадалаахтар. Кинилэр кылаастарыттан, мастерстволарыттан диэн боростуойдук эттэххэ, балайда эксплуатация, значит, эксплуатация туһалаах специалистер үүнэн тахаллар. Онон бу билиҥҥи үйэҕэ олус бара өттүнэн интириэһиргэтэр буолуон сөп аныгы ыччаттары уонна кэнники иннин диэки баралларыгар үөрэтэллэригэр балайда наһаа киэҥ соҕустук киэҥ соҕус эйгэлээх идэ. Онтон техническая этот туох диэн авиационные перевозки и управление диэн бу хара манныгыттан ыһаллыахпытыттан баар идэ. Бу идэттэн бүгүн кэлэн олорор бу Ольга. Кини эмиэ бэйэтэ кэпсиэҕэ интэриэһинэй түгэннэри уонна кимнээҕи бэлэмнээн таһаарарын, ону үгүс көрөөччүлэр даҕаны аэропорка кэллигиттэ аан бастаан иһитини бу посадка, досадка, эй, туох досмотр игин өттүн барытын уонна ити арааһынай бирибиэркэни игин барытын ааһаргытыгар бу специалистар балайда ну то есть үлэлииллэр биһиги выпускниктарбыт. Ону олус эмиэ билиҥҥи үйэҕэ олус көрдөбүллээх уонна идэ. Биир өттүнэн кыыс оҕолорго ордук барар. Даҕанта уол оҕолор эмиэ үөрэнэллэр. Ити билиҥҥи аныгы бу перевозка рейтинэ үрдээх үрдүк, ханна баҕарар, уонна ханна баҕарар үлэлиэхтэрин сөп. Граница да таһыгар үлэлиэхтэрин сөп, биһиэхэ да Россия да иһигэр үлэлиэхтэрин сөп. Балай да киэҥ туохтаах курдук хабааһыннаах идэ интэриэһинэй. Дьэтон киириэххэйин Ольгаттан, дьэ Ольга үһүс курскун. Үһүс курс. Дьэ бу идэни хайдах үөрэххэ дьэ хайдах туттарсыбыккыный, бу идэни дьэ баһылыырбын диэн хаһан эйиэхэ дьэ хаһыс кылааска сылдьаҥҥын бу туһунан. Үтүө күнүнэн мин Үөһээ Бүлүү таһынчабын. Бу авиация эйгэтигэр маннык уруккаттан баҕарабын, маннык бортпроводник, пилот буолуохпун баҕарабын. Ону бу кыра хардыы оҥороорубун авиация эйгэтигэр именно организация пассажирских перевозок и управление на транспорте идэни таламмын быһаарыммытым. Бу уже үһүс курс бүтэһик сылбын үөрэнэрбин, үөрэнэрим хаалла. Онутун Вадим, биһиэхэ пилотнайга. Ньурбаттан дьабын пилот специальныйга үөрэнэбин. Мин ахсыс класска дьан быһаарыммытым. Пилот идэтин баҕарабын диэн. Онтон уже онус класска кэлэн баран быһаарыммытым үчүгэйдик. Уже ханнык үөрэхтэр баалларын, ханна баалларын көрө көрбүтүм. Дьокуускайга баарын билбитим. Биир дэриэбинэ дэриэбинэлээх буолбуттан Терентьев Сема диэн эмиэ пилотка үөрэммитэ. Ону Дьокуускайга киирэмҥэ быһаарыммытым. Ону уже эрдэттэн бэлэмнэнэн хаҕалаабытым. Физическэй да өттүгэр, ону доруобуйа да өттүнэн. Харахпын харыстанан, питанием тутуһан, ону физическэй өттүнэн дьарыктаммытым эмиэ. Онотон дьэ бу доруобуйаны оттон сүрүннүк көрөр буоллахтара дии бу манна туттарсарга. Онотон бу манна дьэ ханнык ити экзаменнэри туттаран киирбиккиний? Эбии экзаменнэри. Бу манна аттестат баалынан көрөллөр. Түөрт предметинэн математика, русский язык, физика уонна иностранный язык. Ити түөрт предмет средний баалынан көрөн ылаллар конкурска кыттаҕын. Мин киирэрбэр конкурска 105 киһи баар этэ. Ити хас миэстэҕэ? Сүүрбэ миэстэҕэ холобур. Ол 120 миэстэҕэ тиксэн хаалбытым. Ол физическэй подготовка. Бюджетка. Бюджетка, аха. Олус үчүгэй дии. Онуттан бу физическэй подготовкаҕа эмиэ холобура ханнык туохтар туттараҕыт сүүрүү? Сүүрүү баар, аха. Биир километрга сүүрэҕин, уонна 100 метрэҕэ. Уонна тардыныы баар. Хаста тардыныахтааххытый? Тоҕуста тардыныахтаах. Ээ, дьэ олох улахан сүүмэрдээһини ааһан киирбиккит. Онтон дьэ бу практиканы гин ааһыы ханна буоларый? Ханна ааһаҕыт? Быйыл биһиги иккис курс кэннэ практикабыт ааспыта норуоттар икки ардыҥалааҕы аэропоругар Сочи куоракка буолан ааста. Туох диэхпиний олус интэриэһинэй. Ону маны дьоннору кытта көрсөн, билсэн сылдьыбыппыт, үлэлээбиппит. Бары олус астынан кэлбиппит. Күүс-сэниэ ылынаммыт бу бүтэһик ылбытыгар турдубут, туруннубут үөрэхпитигэр. Ону киэҥ баҕалаах, ыра санаалаах дьон элбэх буолуо дии саныыбын. Маннык сылаас, ыраах, ыраас куоракка тиийдэххинэ, Сочига, мин санаабар, дьон, дьон баҕарар, элбэх дьон баҕарар дии саныыбын. Ону вот ким баҕалаах, ким, ким баҕалаах кэлиэн баҕара дии саныыбын. Онотон бу эн специальноһын туһунан төһө элбэххитий, онотон туох ыарахаттары көрсөҕүтүй? Биһи бөлөхпүтүгэр икки бөлөххө арахсабыт. Сүүрбэччикэ курсаан буолан үөрэнэбит. Эмиэ предметтарбытынан главный предметтарбыт русский язык, математика уонна иностранный язык буолар. Туох наһаа ыарахана суох, киһи бэйэтэ баҕарар буоллаҕына чэпчэки дии саныыбын. Оттон ыарахатар буоллаҕына, иһин үөрэниэн баҕарар киһиэхэ куруук чэпчэки дии саныыбын үөрэнэргэ. Туттарсарга конкурс хайдах этэ? Туттарсыга конкурс сүүрбэ эрэ бюджетнай миэстэ баар этэ. Эмиэ баҕалаах оҕо элбэх этэ киирэргэ. Ону мин бу сүүрбэ бюджетнай миэстэҕэ түбэспитим аттестаппынан. Уонна аҥаарбыт уже платныйга үөрэнэр коммерческайга. Ону бу авиация эйгэтигэр үлэлиир киһи оттон олох дисциплинэлээх, ханнык хаачыстыбалардаах буолуохтааҕый? Биллэн турар, үрдүк эппиэтинэстээх идэлэр бары. Онно биһиги да үөрэтэрбитинэн, уже үөрэххэ да киирэр киһи бэйэтин холоноругар бастатан туран сүрүн хаачыстыбаларын эмиэ билиниэн наада. Ити дисциплина диэн биллэн турар бастакы үрдүк кэккэҕэ турар, ол кэнниттэн ответственность, этэн идэҕэ бэриниилээх буолуу уонна киһиэхэ оттон бурдук диэн ыллахха элбэх туох баар буоллаҕа дии хаачыстыба киһиэхэ онтугаларын оҕо эрдэхтэриттэн сайыннаран холобура бу техническэй эксплуатация өттүгэр боростуой боростуой курдук гынан баран олус наадалаах киһиэхэ хаачыстыба баар. Аҕалаабыт үлэҕин бүтэриэхтээххин обязательно. Эн өмөлүтү эбэтэр тугу эрэ оҥордоххуна, бүтэрбэккэҕин эрэ, ситэрбэккэҕин эрэ эн үлэн оҥоһуллубут, толору оҥоһуллубут буолбат. Онно киһи эппиэтинэһин бэйэтэ ылынар. Итиннэ ханна баҕарар олоххо да баар эппиэтинэһи сүгэр киһи эппиэтинэһи сүгэр. Оннук хаачыстыбалары оттон биһиги диибит производствоҕа да ирдииллэр куруук иһин биир эн үлэн хонтуруолга сылдьар, эн үлэн бүтэһик точкатын туруорар киһи эйигин биллэн турар эмиэ хонтуруоллуур. Онон ити итинник хаачыстыба бастакы ирээккэ турар. Бастакы ирээккэ турар. Ону таһынан этэргэ дылы холобура дьоҥҥо сыһыан ити бу перевозкаларга бары да көрөҕүт куруук эһитини эйэҕэстик көрсөллөр, эйэҕэстик атаараллар. Сыһыаннара үрдүк буоллаҕына биһи авиациябыт биллэн турар этэргэ дылы кэрэхсэтэр өттө эрбиир буоллаҕа дии. Онон биһиги бу бастакы туохтарбыт инники турааччыларбыт, перевозкаларбыт дьэ онтон иһирдьэ киирдэххэ уже техническэй служба эмиэ эһиэхэ барыта бэлэм самолету оҥорон биэрэр эһи эһиэхэ этэргэ дылы үчүгэй көтүүнү биллэн турар оҥорор буоллааччы. Ону таһынан бары даҕаны көтөҕүт билэҕит indi пассажирдар көтөөччүлэр биллэн турар сыаналыыллар. Пилоттар хайдах все-таки көтөллөрүн, хайдах сыһыанналарын көтүү бириэмэтигэр хайдах ити сиэрби сиин да диэтэххинэ ити ити барыта барыта уопсай түгэн өйдөөтөххө биһи авиациябытын көрдөрөр буоллаҕа дии. Ол идэ представителлэр биһи буоллахпыт. Идэлэр представителлэр. Онтон буллаҕына бу холобура пилот дьэ уолаттар пилот, летчик буолуохтарын баҕараллар. Бу манна эрдэтинэ холобура бу туттарсаары сылдьан ити доруобуйаны көрүү-истии медицинскэй ирдэбилгэ сөп түбэһэбин диэн итини холобура эрдэтинэ ааһыахтарын сөп дуу? Ити биллэн турар доруобуйа бастакы туохха турар, таһымҥа турар лүччүккэ. Потому что лүччүк үлэлиир условията давление арааһынай уларыйыытыгар 10-13 километр үрдүккэ көтөрүгэр кини арааһынай ситуацияҕа доруобуйата эппиэттиэхтээх. Ону таһынан, биллэн турар, сиргэ даҕаны бэлэмэ үрдээх уустук бэлэмэ барар кини. Онон кини доруобуйата бастакы ирдэбил буолара сэрэйиллэр суол диэн. Оттон билигин итиннэ хайдах диэн этиэххэ сөбүй, туох сүбэлиэххэ сөбүй? Биһиэхэ в основном ити сүнньүнэн доруобуйаны бэрэбиэркэлиир врачебно-летная комиссия бу биһиэхэ аэропортка баар. Ол авиакомпаниялар барыларын ыытар уонна саас өттүгэр ити апрель то мартан саҕалаан диэххэ сөп да ити бу киирэн үөрэххэ киириэхтэрин баҕалаах дьоннорго оҕолорго ыытар комиссияны. Бэйэҥ кэллин этэргэ дылы онно барыаххын сөп. Ити тугу туһалыырый? Ити туһата диэн холобура бэйэтэ доруобуйатынан барыам дуу, барымыам дуу диир киһи эрдэттэн кэлэн холонон көрүөн сөп. Оттон бардаҕына киниэхэ годен диэн этэргэ справка бэриллэр буолла блядь. Онтука да онтукан стандартный государственный туох документ. Ол документ үс ый действительный диэн өттүн эттиэхэ сөп, нууччалыы эттэххэ сөптө да. Ол оччоҕуна кини үөрэххэ киирэригэр, июнь ыйга туттарсарыгар кини илиитигэр уже справкалаах буолар. Хостоон барбат, кини уже барбыт справкалаах буолар. Дьэ, көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, ол курдук дорооболорун тохсус кылаас кэннэ колледж связь технологии бүтэрин баран, беспилотник үөрэҕэр бүтэрдэх бу үөрэххэ туттарсыахпын сөп дуо диэбиттэр. О, биһиэнэ орто анал үөрэх кыһата, инньэ гынан биһиэхэ 11 класс обязательно ирдэнэрэ. Дьэ, летное училище кыргыттар туох экзамен туттаран киирэллэрий диэбиттэр. Летный училищеҕа экзамен туттарбаттар. Эмиэ инник же аттестатынан киирэллэр. Аттестат орто баалынан. Орто баалынан киирэбит, аха. Сөп. Дьэ уонна ити үөрэҕи бүтэрдэхпитинэ стюардесса буолуохпутун сөп дуо диэн ыйыталлар. Стюардессаҕа отдельнай курстары барыахха наада, үөрэтиэххэ наада. Ону уже атын куоракка үөрэниэххэ наада. 2-3 ый үөрэнэҕин. Онтон бу үөрэххэ туттарсы сааһыттан тутулуктаах дуо диэн ыйыталлар. Үөрэххэ туттарсы сааһыттан тутулуга суох. Тутулуга суох. Хэп уонна дьэ үрдүк үөрэх кэннэ эмиэ туттарсыахха син дуо диэн. Туттарсыахха сөп буоллаа дии. Син үрдүк үөрэх диэн атын туох буоллаа биһиэхэ Онон баҕалаах наһаа элбэх эбит көрөөччүлэрбит олох иитэ олороллор бу. Онтон дьэ олох бириэмэбит кылгас хаалла бу үөрэххэ туттарсыан баҕалаах оҕолорбутугар тугу сүбэлиэтигит? Сүбэ-ама. Үөрэххитигэр кыһалынньах маарым аттестаккытын. Бу үөрэххэ киириэххитин баар буоллахха аттестаккытыгар үлэлээн, доруобуйаҕытын көрүнүн, уонна бу баҕарбыт специальноскытын баһылаан диэн ситиһиини баҕарабын. Ону бу авиация эйгэтин интириэһиргиир буоллаххытына, тугу эмит хаҥаны көрөн-истэн билиэххитин баҕарар буоллаххытына, аан дойду көрүүтүн кэҥэтиэн баҕарар буоллаххытына кэлэн үөрэнин, көрүн, сэргээн диэхпин баҕарабын. Авиация идэтин талыаххытын баҕарар уонна авиация эйгэтигэр үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, кыраттан хаалаан, бастакы хардыыттан уонна оччоҕуна уһуннук үлэлиэххит, уһуннук олоруоххут. Дьэ, махтанабын бу үөрэххит, үлэҕит быыһыгар кэлэҥҥит, биһиэхэ дьэ бу элбэх баайы көрөөччүлэрбитэ иһитиннэрии иһитиннэрбиттэр. Оннуттан Валерий Еремеевич бу авиация эйгэтигэр түөрт ахсыс сылын үлэлии сылдьар, бу эмиэ холобур буолар. Биһиэхэ оннуттан бу дьэ Саха сиригэр гражданскай авиация төрүттэммитэ 100 сылынан өссө биирдэ ититик синик эҕэрдэлиибит, махтанабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ биэрибит салгыы барыаҕа, биһиэхэ дьэ уопуттаах алын сүһүөх учуутала бэйэтин уопутун кэпсиэҕэ, эпсиэҕэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Тырымны тырымныгын, ымыыларын ыллыгын, эргичийэ, мичилийэ, күнү кытта күлсэҕин. Тырымны тырымныгын, ымыыларын ыллыгын, эргичийэ, мичилийэ, күнү кытта күлсэҕин. Бу соторутааҕыта Россия бастыҥ учууталлара президент премиятын кыайыылаахтарын бэлиэтээбиттэрэ. Олортон биирдэстэрэ Фатия Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыаһын алын сүһүөх кылааһын учуутала, Саха сирин эрэлэ бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Наталья Петровна Федорова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, Наталья Петровна. Дьонтон бу сыралаах үлэн сыаналаммытынан эйиигин, эн коллективкын эҕэрдэлиибит. Махтанабын. Оннуттан бастатан туран билиһиннэриэҕин, ханнык улуустан төрүттээххиний, оннуттан бу учуутал идэтин талыын туһунан, бу манна төрүөт туох буолбутай? Сөп, онтон мин 1995 сыллаахха Томпо улууһун Кириэс Халдьаа оскуолатын бүтэрбитим. Манна үөрэппит кыһам, үөрэммит кыһам элбэх миэхэ үтүө өйдөбүллэри хаалларбыта. Бу үөрэх киэҥ эйгэтигэр сирдээбит күндү дьоммунан мин төрөппүттэрим, ийэм, аҕам уонна маҥнайгы учууталым Тимофеева Екатерина Павловна буолаллар. Уонна үрдүкү кылааска кылаас салайааччыларым Сыромятникова Антонина Афанасьевна, Охлопков Александр Федорович буолаллар. Онтон бу саамай маҥнайгы сырдыкка кэрэҕэ уһуйбут маҥнайгы учууталым Екатерина Павловнаны олус истиҥник саныыбын. Кини курдук буолуохпун баҕарар этим. Онно оскуолаттан кэлэн баран үөрэхтэн салгыбакка салҕыы балтыларбын олордуталаан бараммын, оонньуурдарбын олордон бараммын оскуолалаах оонньуур этим. Ол курдук учуутал буолар баҕам олох кыра оҕо эрдэхпиттэн үөскээбит диэххэ сөп. Онтон учуутал идэтин бу учуутал идэтигэр мин 1995 сыллаахтан 2000 сылга дылы Саха судаарыстыбаннай Максим Кирович Аммосов аатынан Саха судаарыстыбаннай университетын педагогическай институтугар үөрэммитим. Онно бу идэҕэ уһуйбут педагогтарбар, чуолаан кураторбар Сокорутова Людмила Владимировнаҕа махтанабын. Манна элбэҕи билэн тахсыбытым диэххэ сөп, методически. Оннуттан бу киһи олоҕор туох эрэ сүрүн суолу, бэлиэни хаалларар үрдүк аналлаах буоллаҕа дии. Онон ону өйдөөн туран киһи эмиэ эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар буоллаҕа дии. Онно бу бэйэм оттон дьылҕам, олук уурар, түөрэх түһэрэр дьылҕам учуутал идэтин түстээбит эбит. Оннуттан бастакы аан бастакы учуутал тугун саҕалааһына миэхэ туохтан Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Бырама оскуолатыттан саҕаламмыта. Бу коллективпын мин олус истиҥник аныыбын. Манна мин кынаттанан үүнэн тахсыбытым диэххэ сөп. 2002 сылтан 2015 сылга дылы бу Мэҥэ Хаҥаласка үлэлээбитим. Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥалас үөрэҕириитин эйгэтэ бу туга управлениета методически олус күүстээхтик үлэлиир. Онно биһи араас туох профессиональнай конкурстарга, педагогическай марафоннарга кыттар этибит. Онно туох баар күрэхтэргэ, итинник туохтарга иннин хоту олох барытыгар кыттан күрэхтэһэн иһэр этим. Ол анарык киһиэхэ сайдыыны биэрэр. Уонна бу бу кэмнэргэ мин бу Саха сирин эрэлэ анал бэлиэни ылбытым. Уонна Ол кэнниттэн 2015 сыллаахха туох Хаҥалас улууһун Өктөм лицейигэр үлэлээбитим. Бу лицейгэ түөрт сыл үлэлээбитим. Онно Михаил Саха сирин бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев Николаевы кытта тэҥҥэ үлэлэспит, алтыһан үлэлээбит дьоллоохпун. Манна биир выпустаахпын. Онтон бу куоракка 2019 сыллаахтан кэлэн үлэлии сылдьабын. Онтон дьэ бу улахан туох бириэмийэни ыллаҕын дьи. Онотон бу элбэх үлэттэн, элбэх сыраттан тахсар. Онотон бэйэн дьэ бу үөрэтэр ньымаларгын. Үөрэтэр ньымаларгын алын кылаас сүһүөх төрөппүттэргэр холобура бу билигин биһиги оттон төрөппүттэргэ этэллэр дии биһиэхэ оҕолоргутун кытта тэҥҥэ уруокка олорсон алын кылааска олох көмөлөһүн диэн. Бу манна эн дьэ суоттааһыҥҥа, ааҕыыга, сөпкө суруйууга не туох сүбэлэри биэриэҥ этэй? Сөп, онтон биллэн турар учууталга саамай күүс-көмө, тирэх буолар төрөппүт буоллаҕа оҕону үөрэтиигэ-иитиигэ. Бу этэрин курдук уруккуттан этэбин, бу учуутал оҕо икки кыната учуутал уонна төрөппүт буолар диэн. Икки өттүттэн биһиги ыкса ситимнээхтик үлэлээтэхпитинэ, бу оҕобут ситиһиилээх, сайдыылаах буолар. Онон олох учууталга, иитээччигэ олох сөҥнө хайаан кэбиспэккэ, биир ситимнээхтик үлэлээтэхпитинэ оҕобут ситиһиилээх буолар. Ол курдук мин төрөппүттэргэ сүбэ сүбэлиэм этэ. Бу олоххо Манна ханнык баҕара бириэмэҕэ, кэмҥэ бу сылдьан оҕону кытта куруук алтыһа сылдьыахха наада үһү. Куруук кэпсэтэ, онно холобура ити суокка да өйгө өйгө суут куруутун баар буолуохтаах күн аайы. Ол өйгө суоттааһыҥҥа оҕо түргэнник күн аайы оннук дьарыктанар буоллаҕына түргэнник суоттуур, толкуйдуур дьоҕура сайдар. Онно холобура үөрэх кэнниттэн, үлэ чааһын кэнниттэн киһи айаннаан иһэн пробкаҕа түбэһэр дии. Ол кэмҥэ холобура бу түгэни туһаныахха сөп. Массыыналары, массыыналар нүөмэрдэрин көрөн, холобура улахан чыһыла, элбэх бэлиэлээх чыһыланы аахтарыахха сөп. Уонна эбэтэр бу сыыппаралары холбоон, холобура 915 диэн да, тоҕуска эбэбин биири, эбэбин биэһи диэн холбоон, суумалаан кэбиһэн түргэнник холобура 15 диэн оҕо суоттаан таһаарар дии. Холобура ити эбиигэ эрэ буолбатах, көҕүрүтүүгэ эмиэ туттуохха сөп. Холобура 915 диэммит, холобура икки бастакы цифра 91 чыыһыла буолуон эмиэ сөп. Тоҕуһан бииртэн биэһи көҕүрэтэбин диэн. Ити курдук араас ньымалары туһаныахха сөп. Оо, дии. Хасыыр да оҕолорбутун, оҕолорбутун үөрэх оскуолаҕа илдьэн иһэн, кэлэн иһэн били араас нүөмэри бартын көрөн хоттуу үөрэнэр. Олус үчүгэй ньыма дии. Онно оҕо олус онтон үөрэр, эппиэтин таһаарар, олус үөрэр уонна салгыы суоттуур баҕата үөскүүр буоллаҕа мотивация биэрэҕин үчүгэй. Сөп. Оннуттан Ити курдук маҕаһыыҥҥа да сылдьан, холобура, сыаналарынан садаача оттотуохха сөп дии. Холобура, кумааҕы хаччы туттаран баран эмиэ, холобура, ордук хаччыны ыларга эмиэ садаача оттотуохха сөп. Ханна баҕара, ханнык баҕара түгэҥҥэ ити курдук туһаныахха сөп. Онуттан бу дьэ бэйэҥ бу ситиһиилэрин туһунан. Кылааскын кытта араас күрэстэргэ, конкурстарга кыттаҕыт. Онотон бу методичкаларын оҥорон таһаар методичкаларгын. Онтон билигин буллаҕына бу бу кыайыым миэнэ бу оҕо айымньытын дыбарыаһын гар кэлэн манна 2 сыллаахтан үлэлиибин. Бу оскуолабыт соторутааҕыта 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитэ. Бу манна мин номнуо биир выпустаахпын. Бастакы оҕо айымньытын дыбарыаһын бастакы выпустарын үлэтин ыкса бу кытта үлэлэһэн 2024-25 үөрэх дьылын түмүгүнэн бу ситиһим кэллэҕэ дии улахан. Уонна бу манна биһиги буллааттан биһи оскуолабыт уратыта диэн эбии үөрэхтээһини кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Манна биһи анал идэлээх педагогтары, маастардары кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Үлэ английс үлэ уруогар, английскай уруоктарга, музыка уруоктарыгар тэҥҥэ үлэлэһэбит. Уонна Оҕолор бэйэлэрэ манна дыбарыска эбии дьарыктарга, куруһуоктарга уруйтаран, студияларга уруйтаран салгыы дьарыктаналлар буоллаа дии үөрэх кэннэ, үөрэх иннинэ даҕаны, кэннинэ даҕаны. Онон оҕо бары өттүнэн сайдарыгар бэйэтин, бэйэтин холонон көрөр, боруобаланан көрөр. Онон манна үчүгэй баҕайы үтүө эйгэ, усулуобуйа тэриллэр. Онуттан бу оскуолам бу үлэбит коллективпын олус истиҥник саныыбын. Олох бэйэ-бэйэбитигэр опыппытынан опыт бэрсиһэбит, ситиһии кэллэҕинэ оҕолуу үөрэбит. Оннуттан бу биһиги быйыл биир улахан үлэбит буолар «Бережем, храним, помним» диэн функциональнай грамотноска туттар үлэ тэтэрээтэ буолар. Бу үлэ тэтэрээтигэр оҕо мэҥэ бэлиэни кытта, памятниктары кытта билсэн баран, кини салгыы оскуолатыгар, дьиэтигэр айар сорудахтары толорор. Сөп. Оннуттан бу айар үлэ саамай-саамай билигин болҕомтоҕо ууруллар. Өйтөн суруйуу, өйтөн бу кэпсээһин, бу манна оҕо ситимнээх саҥата, саҥарар саҥатын сатабыллара үөскүүр, сайдар. Оннуттан бу бу үлэбит тэтэрээтэ биһиэхэ оттон билигин авторскай быраабы ылан киэҥ эйгэҕэ таҕыста. Ону бу ити тэтэрээт туһунан бу соторутааҕыта манна сырдаппыттара биэриигэ. Манна бу 5 сыл иһигэр бу оскуолабыт биһиэхэ өссө кылаас хас биирдии кылаас бэйэтэ хайысхалаах ураты иһит. Манна бааллар ааҕыы кылааһа, театральнай, фольклорнай класстар, юные инспектора дорожного движения диэн хайысхалаах класстар бааллар. Мин, мин кылааһым ааҕыы кылааһа буолар. Онон ааҕыыны кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Бу инникинээҕи выпуһум Чуораанчыктыын бииргэ диэн бырайыактаах этибит. Чуораанчыктары кытта ыкса үлэлиир этибит. Онтон быйылгы кылааһым бу билиҥҥи кылааһым смарт-библиотекалары кытта алтыһан үлэлиибит. Манна араас элбэх тэрээһиннэри, көрсүһүүлэри ыытабыт. Ити ааҕыы дьэ кылааһа диэтигит. Дьэ бу ааҕарга хайдах угуйаҕыный оҕолоро, интириэһи хайдах үөскэтэҕиний? Хайдах үлэлэһэҕиний? Ааҕыыга буоллаҕына биһиттэн ааҕыы уруоктарыгар араас бырайыактары ыытабыт сөп. Холобур, айымньынан үлэҕэ киһи мнемотехника диэн диэннэри араас ньымалары туттабыт. Нейроген суруйууга да буоллун, айан толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннарыыга да буоллун, биһи нейрогимнастикалары, мнемотехниканы, ааҕыы араас ньымаларын туһанабыт. Манна буоллаҕына ааҕыы уруогун иннинэ, ааҕыы уруогун эрэ иннинэ буолбатах, уопсайынан оҕолор оскуолаҕа кэлэн, кэлэн баран уруок иннинэ 5 мүнүүтэ хайаан да ааҕаллар олорон. Уруокка бэлэмнэнии курдук буолар уонна ааҕыыны ааҕыы сатабылларыгар хайыллар буллаа дии ааҕыы сатабыллары үрүнэллэр уонна уруок кэмигэр холобура араастаан аахтарабын. Холобура хараҕынан ааҕыы, ботугураан ааҕыы, сүүрдэн ааҕыы, доргуччу ааҕыы диэн эп сигналынан барыта бэриллэр. Сигнал баттыыбын, доргуччу ааҕан киирэн бараллар. Сигнал баттыыбын, ботугураан ааҕан киирэн бараллар. Сигнал баттаатахпына, хараҕынан сүүрдэн ааҕан бараллар. Ити курдук маннык били туох барыта алгоритмнаах, инструкциялаах, онон барытын. толорон иһэллэр оҕолор. Онотон учуутал киһи иллэҥ кэмҥэ эрэн тугунан дьарыктанаҕыный, бириэмэҕин хайдах аттараҕыный? Мин буллаҕына бириэмэбин киһи оттон хас биирдии киһи бу туох диэн дии олоххо ханнык баҕара идэ, ханнык баҕара үлэ диэн биир дисциплинаттан киһи маннык бэйэтин ол аата салайынар, бэйэтин көрүнэр буолуохтаах буоллаҕа дии. Онон барытын аттаран инник киһи сырыттаҕына барытын ситиһэр. Холобура, бу, бу курдук айымньылаахтык үлэлии сылдьан, өссө эбии бэйэм ити дыбарыас иһинэн Намылы ансаамбылга дьарыктанабын, ыллыыбын. Бу соторутааҕыта концерга кыттан турардаахпыт. Уонна эбии өссө оҕунан дьарыктанабын, хаҕалаатым. Спортивнай көрүҥҥэ ити курдук. Мэ Хаҥаласка үлэлиирдэхпинэ туохтан, кулууптан, спортзалтан хамньы ордубат этим. Үчүгэй. Культура эстафетатыгар аһаа барытыгар кыттан иһэр. Бары өттүнэн олох эйгэҕин сайыннаран сылдьар эбиккин дии. Оннуттан бу учуутал буолуон баҕалаах ыччаппытыгар, оҕолорбутугар эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Бу оттон ыччат кэлэр ыччакка олох туохтан да чаҕыйбакка, иннин диэки харса суох кыттан, барытыгар киирсэн, бу дьулуурдаах, дьаныардаах, күүстээх анаалаах, бэйэ-бэйэҕэ болҕомтолоох, эйэҕэс сыһыаннаах буоллахха уонна эппитим курдук ити дисциплина бэйэни бэйэни маннык бириэмэтин таба туһанан, сөпкө туһанан салайтаран олордоххо барытын ситиһэҕин диэн. Ону то учуутал идэтэ туох буоллаҕа дии биһиэхэ суолдьут сулус уонна умуллубат чүмэчи буолар буоллаҕа дии улуу идэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Онтон дьэ бу Россия бастыҥ учуутала бириэмийэҕэ дьэ бу улахан ситиһии буоллаҕа дии уонна оттон эппиэтинэс Аха, бу манна конкурска киирэргитигэр, бу манна холобура баҕалаах, кыттыан баҕалаах хайдах манна кыттарый? Бу конкурс сыл ахсын ыытыллар. Саха Республикатын Ил Дарханын туга бириэмийэтэ эмиэ баар. Онно президент туох бириэмийэтэ диэн эмиэ баар. Онно була барыта туспа балаһыанньанан балаһыанньанан үлэҕин оҥорон ыытаҕын. 5 сыллаах үлэн, айымньылаах үлэҕин барытын үлэлээн, уонна бу хайаан даҕаны профессиональнай күрэҕим баар буолуохтаах, публикация баар буолуохтаах дии. Ити курдук бэйэн опыккыттан үллэстибит үлэн хайаан да баар буолуохтаах. Уонна оҕолорун ситиһиилэрэ буоллаҕа дии. Саамай биир сүрүн төрүөтэ. Оннук. Оннуттан бу миэхэ бу түгэнинэн туһанан бу миэхэ бу күрэххэ көмөлөспүт, өйөөбүт дьоммор, коллективпар, бу салайааччыларбар директор, директорбытыгар Иванова Татьяна Ивановнаҕа, завучпутугар Винокурова Татьяна Семеновнаҕа, методиспар Местникова Мария Владимировнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Кинилэр бу өйөбүллэринэн, кинилэр бу эрэллэринэн кыттаммын бу маннык ситиһилэммитим. Миэхэ олус үөрүүлээх буоллаҕа дии. Наталья Петровнаттан бу хас биирдии ситиһии, бу тулалыыр дьоҥҥуттан, эн үлэлии сылдьар эйгэҕиттэн барыта тахсар буоллаҕа дии. Бу үөрэтэр оҕолоргуттан, төрөппүттэргиттэн, онон бу учуутал эппиэтинэстээх, олус туох идэ буоллаҕа дии. Ыарахан идэ диибин мин һэп. Онон мээнэ киһи маннык учууталлаабат. Онон дьэ бу идэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын, өссө элбэх идеялар кэлэ турдуннар, онон аартыктарын арыллан, өссө сайдан иһэргэр баҕарабын. Эйиэхэ махтанабын. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас тохтобул кэнниттэн биһиэхэ бүгүн дьэ бу Казань куораттан айаннаан иһэн билигин дьэ бу Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, кинилэр билигин Москваҕа бааллар, быһа сибээскэ тахсыахтара. Дьэ кинилэр наһаа үчүгэй бу күрэххэ кыттыбыттар, эдэр волонтердар күрэхтэригэр ол туһунан кэпсэтиэхпит. Тырымны тырымныгын, ымыыларын ыллыгын, эргичийэ, мичилийэ, күнү кытта күлсэҕин. Тырымны тырымныгын, ымыыларын ыллыгын, эргичийэ, мичилийэ, күнү кытта күлсэҕин. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха телевидениетыгар үөрэххэ сирдиир эйгэ оптуорунньуктааҕы таһаартын быһа эфиргэ көрө олороҕут. Онтон дьэ үһүс түһүмэхпитигэр киириэҕин ол курдук дьэ алтынньы тохсус онус күннэригэр Казань куоракка ТИСБИ университетар норуоттар икки ардылааҕы эдэр волонтердар форум күрэстэрэ буолбута. Манна уопсайа биэһэн хамаанда кыттыбыт. Дьэ бу форумҥа күрэскэ Кэбээйи улууһу Николай Петрович Егоров аатынан Мастаах орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ үһүс миэстэни ылар ситиспиттэрэ. Бүгүн кинилэр биһиэхэ дьэ бу Казань куораттан айаннан иһэллэр, Москваҕа бааллар билигин. Онон дьэ хассын дойдуларгар кэлэллэр. Но биһиги бу ситиһиилэрин истэмми, дьэ быһа сибээскэ тахсын диэммит, оттон тутатына кинилэри буллубут. Уонна оттон билиһиннэриэҕин ол курдук 2024 сыл бастыҥ учуутала күрэс лауреата, педагог-наставник, Мастаах орто оскуолатын биология, уонна химия учуутала Майя Юльевна Егорова уонна ахсыс кылааһын үөрэнээччилэр Саяна Кононова, Маша Павлова уонна оттон уолаттар биһиэхэ биһиэхэ хибээскэ таххалар үтүө хассыарданнан иһиллэр да чөйдүк үтүө хассыарданнан Аха дьэ улахан ситиһиигитинэн дьэ бу биэһэн хамаандаттан олох улахан ситиһии Саха сирин оҕолоро үһүс миэстэ буолбукку дьэ бу Айылҕаны, экологияны харыстааһыҥҥа эһиги кылаас сэттис сылын дьэ бу тиһигин быспакка олох дьаныардаахтык үлэлээн иһэҕит. Дьонтон бу улахан ситиһии буолар. Дьэ бу сыллар усталарыгар оттон туох элбэх элбэх үлэни ыыттаххыт? Дьон оттон бастатан туран туохтан барта саҕаламмытай? Ол туһунан билиһиннэриэҕин. Бу бастатан биһиэхэ оҕолорго Наардаан бөҕү наардаан ууга үөрэппитим. Ону оҕолор наһаа үчүгэйдик ылыммыттара уонна куонкуруска кыттыбыппыт уруһуй куонкуруһугар. Уонна биһиэхэ Мастаахпытыгар уратыта диэн оскуола олохтоохторо бары бииргэ үлэлиибит, сүбэлэһэн. Холобура буолла биһиги оҕолор урна оҥорбуттара батарея тутуутугар уонна маҕаһыыннарга уурталаабыттар. Ол урналары ылан биһиги хомуйабыт, батареялары уонна Дьокуускай куоракка эр дьоммут, аҕаларбыт барар буоллахтарына онно биэрэн ыытабыт, онно кинилэр онно туттараллар уонна хаартысканан бигэргэтэллэр. Олус үчүгэй бу көрө олоробут, бу оҕолор бары дьэ ким батарея туттарар, ким пластик бу пластиковай бытыылка туттарар, дьэ олох бөҕү наһаа үчүгэйдик барытын наардаан үлэлэһэр эбиккит. Ото бу маннык бөҕү наардааһын эмиэ культура биир туга буоллаҕа дии, хайысхата, көрүҥэ буолар. Онтон дьэ бу маркировка уонна бу батареяны, пластигы бу наардааһын Оннуттан бу айылҕа холобура ити быраҕан кэбиһэллэр, хоро дьонуттан ник туохтук сыһыаннаһар дии. Итиннэ холобура оҕолор аһаа. Туга этиитигитий? Биһиги оскуолабыта арктическай акциялар холобур, пластика уонна алюминий хомуйабыт. Нэһилиэнньэҕэ видеоролик устаммыт быһаарабыт. Ыраастыыр субуотунньуктар буолаллар. Оскуолабыт күөлүн эбэтин күһүн ыраастыыбыт, ону таһынан кырдьаҕастарбытыгар оҥоробут. Бу форумҥа сылдьарыммыт ТИСБ университет мас олордубуппут, Казань куораты киэргэттибит. Оскуолабытыгар хас бэйэтин кэнниттэн бөҕү хомуйар араас экологическай акциялар бэйэтин төрөөбүт дойдутун таптыырын үтүө оҥорорун көрдөрөр. Газированнай бутылка пластик 105 сылларыгар, онтон батареяларга ртуть, кадмий металлар ол почваҕа ууга киирэн тулалыыр эйгэни буортулууллар, онон харыстыаҕын. Сөп, онтон аһаа Маша Итиннэ туох ханаалааххыный? Онотон бу Казань куоракка дьэ эһиги улахан күрэскэ сырыттыгы, пуорумҥа сырыттыгы, тугу биллигит, көрдүгүт, иһиттигит? Атын бу регионнарга, атын куораттарга хайдах бу айылҕаны харыстааһыҥҥа үлэлэһэллэр эбитий оҕолор? Аха, билигин Саяна ону кэпсиэ. Аха, эрэ Саяна. Мин аатым Кононова Саяна. Биһи санаабытыгар олус үчүгэйдик бэйэлэрин көрдөрбүттэр Хакасия, Казахстан уонна Курск. Хакасия грант буолбуттара. Үлэлэрин экологическай хайысхата биһиэмитигэр майгынныыр. Казахстан кэлбиттэрэ. Кинилэр культуралара биһиэмитигэр олус майгынныыр. Кинилэр үлэлэрэ социальнай волонтерство этэ. Холобур, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү, улахаттар убаастыыр. Билигин Курскай обласка ыарахан кэмнэр буола тураллар. Ону Курскай волонтердара кыһалҕалаах дьоннорго көмөлөһөллөр, медицинскэй аптечкалары хомуйаллар уонна байыаннай сиэттэри тигэллэр. Элбэх оҕону кытары билистибит. Форум олус үчүгэй Олус үчүгэй ханаалар, наһаа үчүгэй бу форумҥа оҕолор кыттаҥҥыт элбэх оттон опыту көрбүккүт. Онтон дьэ Майя Юльевна бу форум эһиэхэ оттон элбэҕи биэрдэҕэ дии. Бу элбэх саҥа арыйыылары, дьэ бу манна эһиги эмиэ инникитин үлэһэргитигэр тугу бээҕитигэр бэлиэтэннигит дьэ бу туһунан. Бу форумҥа биһиги бастаан Анжелика Николаевна биһи дириэктэрбит регистрацияланын диэбитэ. Оскуолабыт 12 сылтан ЮНЕСКО оскуолатыгар киирэр. Инньэ гынаммыт регистрацияламмыт үлэбитин заочнай этапка биэс орон ыыппыт. Онтон балаҕан ыйын 29 күнүгэр биһигитини очнай этапка ыҥырыы биэрэннэр үөрдүбүттэрэ. Инньэ Бит өйөөннөр, оскуолабыт өйөөн, биһиги оҕолор оҕолорбутун кытары билиэт атыылаһаммыт Казань алтынньы сэттис күнүгэр көтөн тиийбиппит. Оннуттан очнай этапка икки түһүмэх барбыта. Бастакыта буоллаҕына түмүктүүр видеоролик оҥорбуппут, үлэбит туһун ону көрдөрбүппүт уонна иккис этабыгар буоллаҕына творческай күрэх этэ. Манна саха өйдөрөн, саха саха тылын уонна бэйэлэрин тойуктарын, чабырҕахтарын ырыаларынан көрөөччүлэри сэргэттэрэ. Инньэ гынаммыт биһиги бу биллибит волонтерство өттө экология буолбакка хата элбэҕин, элбэх оҕолор элбэх табаарыстаннылар, инньэ гынан Дьэ, эһиэхэ махтанабын, өссө биирдэ эҕэрдэлиибин бу улахан ситиһиигитинэн. Онон бу айылҕаҕа, экологияҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыга бу оҕолору кыра эрдээнэхтэртэн, оскуола эрдээнэхтэртэн маннык учууталлар угуйаллара олох холобур буолар. Дьонтон биһиэхэ бүгүн бу ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук соторутааҕыта Сочи куоракка ыытыллыбыт нуучча дуобатыгар Россия чемпионатыгар Саха сириттэн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физическэй культура уонна спорт институтун иккис курсун устудьуона, Европа аан дойду чемпиона, гроссмейстера Сандара Апросимова дьэ муҥутуур кыайыылаах буолан үс кыһыл көмүс мэдээли дьэ ылары ситиспитэ. Бүгүн биэриибитигэр кини тренернаан Дьокуускайда бэһис нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын дуобакка тренера, Саха Республикатын түөлээх тренера, дуобакка спорт маастара, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна Иван Олегович Павловтыын бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ, бу улахан ситиһиигитинэн эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит. Оннуттан дьэ кэпсэтиибитигэр киириэҕиҥ. Ол курдук Сандаараттан хаһыс сааскыттан дьэ бу дуобакка оонньуур оонньуурга эйиэхэ дьэ ким манна бу дьарыкка аҕалбытай бу туһунан билиһиннэриэҕин. Үтүө күнүнэн эҕэрдэ тылгытыгар махтал. Аан бастаан миигин эһээм Николай Михайлович Апросимов уонна ийэм эдьиийэ Павлина Николаевна Шадринова дуомат бассыы хаамаларын көрдөрбүттэрэ. Илдьэн бириэмэлэригэр миигинин оонньуур этилэр. Вот. Потом детсадпар воспитателем Лариса Сергеевна кини бу Сандаара дуомакка сыһыаннаах диэн төрөппүттэрбэр эппитэ. Ону эдьиийим, бииргэ төрөөбүт эдьиийим Елизавета таба истэн оҕо дыбарыаһыгар Айаа Владимир Савиновка дуобат секцията суруйтарбыта. Ол киниэхэ мин биир сыл дьарыктаммытым, иккис класспар уже Иван Олеговичка тренербэр көспүтүм. Дьэ уонна иккис класстан дьарыктанан киирэн бараҕыт. Аха, дьонтон Иван бу кини оонньууругар, Хандаара оонньууругар холобура бу комбинациятын, дьэ кини хайдах уратытык оонньууруй? Күрэхтэһэр буолаҕа дьэ. Сандаара оонньууругар позицияны үчүгэйдик ыаналыыр уонна тактическай идеялары туһанан бу позиция ыаналааһыныгар хайыра эмиэ ураты соҕус уонна өйүгэр ааҕара туга эмиэ атын соҕус үрдүк ураты соҕус дириҥник сөптөөхтүк ааҕар туга. Онтуката атын спортсменнартан онтуката ураты. Онтон дьэ бу онно төһө элбэх этигитий бу иккис кылааска кэлэригэр дьарыктанар оҕолор? Оттон мин Хандаара бу 2014 сыллаахха ол иккис кылааска киирээри сылдьан атырдьах ыйыгар кэлбитэ. Мин онно эмиэ как раз хаҥа дуоматынан тренердээн хаҕалаабытым. Аны бу Сандаара миэхэ иккис үөрэнээччи этэ. Биир бастыҥ, онно бастаан аҕыйах үөрэнээччилээх этим, сэттэ. Онтон элбээтэр элбээн, билигин отто элбэхтэр. Онтон дьэ бу күрэскэ киириэҕин. Дьэ хайдах ааста, кимнээх кытта кииристиин, оннотон бу киирсиэн иннинэ утарылаһааччыгын үөрэтэр буоллаҕын дии. Дьэ бу манна хайдах бэлэмнээҕинээҕиний, турукка киирии туһунан. Атын дьарыкпытыгар биһиги бэйэ-бэйэбитин кытта оонньооччубут. Өссө тренербин кытта оонньуубун, онлайн эмиэ оонньуубун. Ону ол оонньообут партияларбын дуобат программатыгар анализтыыбын. Конечно, уонна бу сопернигым партияларын эмиэ атын күрэхтэһиилэргэ оонньообутун көрөбүн, анализтыыбын. Бу маны манна сыыһа оонньуур, манна атыннык оонньуур диэн көрөбүн. Ону көрөн баран бэйэм хайдах оонньуурбун былаанныыбын. Манна дьэ тренер быһыытынан хайдах бэлэмнэнэҕитий? Онто бу Россия чемпионата өрүүтүн күүстээх састаап кыттар. Ону холобур быйылгы чемпионат Россия эһиилги аан дойду чемпионатыгар отборочный турнир курдук буолар. Ол иһин туох баар күүстээх оонньооччулар барыта кэлэн кыттыбыттара. Онно Баһандаара муҥутуур кыайыылаах буолбута олус үөрүүлээх. Олор итинник ситиһии урут даҕаны атын спортсменнарга баар буоллаҕына, холобур, Сандаара 100 харахтаахха уонна 64 харахтаахха бу дойдубут муҥутуур кыайыылааҕа буолбут кини соҕотох буолар. Биир да спортсмен оннук икки көрүҥҥэ дуобакка муҥутуур кыайыылаах буола илик. Ону то күрэхтэһиигэ да бэлэммит биһиэнэ сылы быһа буолар. Холобур, тохтобула суох, өрөбүлэ суох, сайыны быһа ону бэлэмнэнэбит. Именно бу күрэхтэһиигэ диэн эрэ диэн там биир ый иннинэ, икки нэдиэлэ иннинэ игин ботах, ылы быһа бэлэмнэнэбит. Онно ити күүстээх утарсаһааччыларбытын барыларын билэбит. Ол иһин кинилэр кыттыбыт, күрэхтэспит партияларын, туохтарын барытын өрүүтүн ырыта сылдьабыт. Маннык хаҥа туох направление, маннык вариант баар эбит, маннык анньытыллар эбит диэн барытын ырыта сылдьабыт. Онтон бу ситиһигит кистэлэҥэ чоҕо ити олох бэлэмнэнии буоллаҕа дии. Бэлэмнэнии уонна өссө туох буоларый? Систематическай дьарык биир күннээх дьарык буотах. Онно киһи дисциплиналаах буолуохтаах, киһи режимин тутуһуохтаах, оҕоттон тутуһуктаах. Ол таһынан өссө тренерин семьян, чугас аймах дьонун, оскуола, университетын эмиэ поддержкатыттан эмиэ улахан тутулуктаах. Тренерим буоллаҕына урут кыра сылдьан игин биһи дьарыктаныахпытын баҕарар буоллахпытына кини бэйэтин отпускатын толкуйдаабакка бу бырааһынньык игин хайаабакка дьарык оҥорооччу. Семьям буоллаҕына куруук миигин поддержкалыыр. Урут дэриэбинэлэргэ хас баскыһыанньа аайы күрэхтэһии буолааччы, онно миигин аҕам илдьээччи. Ол Сандаара туох опыттатын, опыт баар буоларын курдук. Оттон аймахтарбыттан эбээм Мария Васильевна Уваровская кини миэхэ спонсор курдук этэ. Стимул биэрээччи, бу күрэхтэһэн кэлэн баран миэхэ хаччы биэрээччи. Ол онто хайаан мин бу кыайдахпына эбээм хаччы биэрэрин диэн ох кыһаллан туран анньааччыбын. Бэйэтэ кыра стимул курдук. Влади мотивация. Оннуттан бу дьиэ кэргэн өйөөһүнэ, холобура ити өрөбүл аайы тыа иһигэр таххан күрэхтэһэргэ эмиэ төрөппүт өйөөн буоллаҕа дии бары бары бииргэ. Төрөппүт оруола улахан. Холобур кыра эрдэхтэринэ син биир оҕону интэриэһин тардарга, хайыырга төрөппүт оруола улахан. Ону төрөппүттэр поддержкалаатахтарына, оҕолорун хайаатахтарына итиһии кэлэр. Онтон бу улааппыттарын кэннэ күрэхтэһиилэргэ сылдьаллара элбэх. Онно бу биһиэхэ спортпут министерствота, бу центр спортивной подготовки, баһандаара куорат олохтоох буолан куорат управлениетын спорда, уонна бу бэйэбит дюшабыт ити өйөөн күрэхтэһиилэргэ командировкалаан итинтэн эмиэ элбэх тутулуктаах. Уонна этэппитин курдук оскуола эрдэҕинэ оскуолата көҥүллээн, билигин бу студент эрдэҕэ студент университет көҥүллээн ити күрэхтэһиилэрбит. Элбэхтэрэ эбээт. Олор сылга уонтан 15-кэ дылы улахан күрэхтэһиилэрдээхпит. Онно барытыгар барарыгар үөрэҕин көтүтэр, онно бэлэмнэнэргэ сбордарга эмиэ үөрэҕин көтүтэр. Ону ити эмиэ улахан өйөбүллээхтэр. Ити үөрэххэ эн иккис курскун. Ханнык салааҕа баргыный? Мин тоҕум рекреация и спортивно-оздоровительный туризм, туристская рекреационная деятельность диэн направлениены талбытым. Ону таларбар буолаана айылҕаҕа айылҕаны бэйэтин таптыыбын, айылҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Ол иһиттэн талбытым. Таһитэргин кыра эрдэттэн төрөппүттэрим буоллаҕына туох диэн төрүт өйү киллэрбиттэрэ. Киһи айылҕа оҕото, атын айылҕа киһи алаһата диэн буолар. Үчүгэй дии. Онон бу үөрэххэр ити куруут өйүүллэр, эн көтүтэр буоллаҕын бу күрэхтэргэ бараргар, онтон дьэ хайда ситиһэҕиний? Бэйэм кэнники кэлэн баран дьиэҕэ үлэлэрин, тугу үөрэппиттэрин көрөбүн. Чисто барыта бэйэм хайааччыбын. Онтон өйдөөбөтөхпүн учууталлартан ыйытааччыбын. Ол иһин учууталларбар куруук махтана сылдьабын. Кинилэр миигин ыытаннар бу күрэхтэһэн кэлэбин. Онон бу дуобакка дьарыктанарын, дуобатынан бу үлүһүйэрин, эйэхэ олоххор туһалыыр буоллаҕа дьэ. Туохха ити холобура бу олоххор хайыыр көстөрүй? Олохпор бэйэм усидчивайбын, ону көмөлөһөр терпение баар буолар, тулуурдаах буолабын. Уна сыал туруордахпына ол сыалы Туһаҕын ситиһэргэ дьулуһар дии. Онон дьэ бу Сочига ыытыллыбыт күрэскэ кимнээх этилэри утарсааччыларын, хайдах дьэ оонньообуккутуй ол туһунан, ол түгэни санаан ааһыахха. Күрэхтэһиигэ элбэх гроссмейстер баар этэ. Аты основной соперниктарым бу чемпионат Европы барар бар, чемпионат мира иһин биир кинилэри кытта оонньуубун. Хайдах оонньууларын иһин билэр этим. Примерно маннык оонньуулар диэн. Оттон основной соперницаларыттан бэйэтин быһаҕа иһириттэн бааллар этэ Челябинскай областан, Ленинградскай область, Питертан, оннук регионнартан биирдиилээн күстээх оонньооччулар бааллар. Гроссмейстердар Москваттан, ол оттон күрэхтэһии оттон түмүгүн кэнниттэн үчүгэйдик ааста диэххэ сөп. А так күрэх кэмигэр сорох моменнарга ыарахан туохтар буола сылдьыбыттара. Холобур, сорох программаҕа хотторуттан саҕалаабыппыт, а оннук оннук иһин моменнар бааллар этэ ыарахан. Онуттан барытын ааһан диэххэ сөп дии. Характеры көрдөрөн, кыайыыга дьулууру көрдөрөн, оттон бу түмүгэр үчүгэй ситиһиилэр кэллилэр. Онтон Сандаара холобура бу күрэхтэһэригэр тренер төһө долгуйарый? Оттон мин бастаан долгуйарым улахан этэ һэ урут. Билигин атта иһин үөрэнэммин долгуйарым арыйа аччаабыт. Онно Эрэнэҕин? Аһаа, ити киһи иһин биир үөрэнэр. Уонна оттон билигин улаатаннар күрэхтэһиигэ үксүн бээлэрэ сылдьаллар. Ол иһин оттон иһин ыраах буллаххына эмиэ долгуйарын арыый туох эбит, кыра оҕус эбит. Бииргэ сырыттаххына арыый улахан эбит анаатах тэҥҥэ сылдьан. Онон Иван бу өссө үөрэнээччилэргэр ситиһиилээх оҕолорун кимнээхтэрий? Оттон биһиэхэ дьарыкпытыгар элбэхтэр ситиһиилээх. Олор Хандаараттан ураты Федорова Тунаара бар, гроссмейстер, маастардар Барсаков Алексей, Кондратьева Даяна, Сергеева Нарьяна бааллар. Оннуттан маастарга билигин үлэлэһэ сылдьар оҕолорбут элбэхтэр. Кондратьева Сайыника, Нашов Тимур, Леонтьева Нарьяна, элбэх Ощепкова Нарьяна, элбэх оҕолорбут элбэхтэр, онно аҕалыыр оҕолор эмиэ элбэхтэр. Биһиги Дюшан номер 5 дьарыктанабыт. Төрөппүттэр дьин тириһиргээп буолуохтаахтар. Бу дуобатка оҕону хас сааһыттан биэриэхтээхпитий? Уонна бу билигин эһиги оҕо спортивнай оскуолата бэһис нүөмэрдээх оскуолаҕа өссө оҕолору ылыаххытын сөп дуо? Тут дуомакка уопсайынан мин көрдөхпүнэ кыра эрдэхтэриттэн да дьарыктаналлар. Десант эрдэхтэриттэн, саастарыттан, уһуйааннартан. Онтон биһиги бэһис нүөмэрдээх Дюша спорт Сэттэ хаастан бастыы кылаастан улаатыыбыт оҕолору. Оннуттан наборбут иһин биир сылы быһа буола турар. Баҕалаах оҕолор кэлиэххитин сөп. Билигин два ГИС иһин диэҥҥэ туохпут аадырыспыт, туохпут иһин барыта баар. Онно звоннаан билсиэххитин сөп. Биһи тренердэр үспүт. Онон Күн аайы болор эбит дии. Дьарыкпыт буллаан неделяҕа неделяҕа хэттэ күн бол алта күн болар. Обычно өрөбүллэргэ күрэхтэһиилэр буолааччылар. Онно эбэтэр күрэхтэһии кэмигэр күнү быһа да дьарыктаныахпытын нэдиэлэҕэ хэттэ күн күрэхтэһиигэ бэлэм буолар. Онотон Сандаара эн холобура бу дуобатчыттартан кими эһэргиигиний, кимиэхэ кими холобур оҥостоҕун? Мин буолаана бу бэйэм дьоннорбуттан буолаана Матрена Степановна буолар. Кини бастакы аан дойду чемпионката сүүстээх дуомакка. Мин эмиэ кини курдук чемпионка мира сүүстээх дуомакка буолуох баҕарабын. Ол мин хаамай улахан сыалым буолар. Уонна өссө ол таһынан Георгиев Александр Сергеевич кини кини курдук оонньуохпун баарабын. Эмиэ сүүстээх дуомакка оонньуур кини в основном. Башкортостантан Георгиев. Онотон бу социальнай ситиминэн иһин бир оонньуур буоллаххыт дии. Оонньуубут, күрэхтэһэн көрөҕүт, оннук турнирдар да буолаллара буолуо дии. Итиннэ. Мин эппиттим да. Аха. Ата дьэ бу билигин интернет нөҥүө туох дуомат хайдан турар. Күн аайы тренировочнай күрэхтэһиилэр буолаллар араас сайтарга. Оннотон оҕолорбутун онно кытыннара сатыыбыт биһи. Тоҕо диэтэххинэ ол оонньообут партиялара барыта сохраняйся гынар. Ону биһи ырытыахпытын сөп, хайыахпытын сөп. Онно бу Саха сиригэр олорон эрэҥҥин аан дойду туох баар күстээх дуомаччыттарын кытары оонньуоххун сөп. Онтукатынан үчүгэй. Онно оонньуу өрүтүнэн буолбакка, ону дьарык өттүнэн били комбинация уоттааһыннар, туохтар, олор атын регионтан гроссмейстердар ити ким Хандараахтан ааспыт Александр Георгиев да буоллун кинилэр онлайн эмиэ дьарыктыахтарын сөп. Биһи онно холуур Баһандааралаах элбэх гроссмейстергэ дьарыктана сылдьыбыттара интернет нөҥүө. Онон ити дома төттүөр ити наһаа хайдан турар. Ону ити билигин күрэхтэһиилэргэ сылдьыспаппын диэн эппитим дии, улаатаннар бэйэлэрэ сылдьаллар. Ити эмиэ барыта интернет нөҥүө барытын партияларын онон ырытабыт, онон кэпсэтэбит, онон бэлэмнэнэбит, настройкаланабыт, турукка киирэрбит барыта. Хас биирдии бу күрэхтэһии кэннэ анализтанан көрөр буоллаххытча, ырытан көрөҕүт. Итиннэ дьэ үлэ төһө барарый? Миэхэ бу уонна күрэхтэһии кэнниттэн бэйэбэр эргиллии курдук буолар. Манна тугу сыах гынным, тугу тиийбэтэй миэхэ, тугу эбэн биэриэхтээхпиний диэн толкуйдуубун. Бээҕэр ырытан, тренергин кытта ырытан көрөн булаан дии. Итиннэ хайдах үллээҕитий аа? Итиннэ бу бастатан туран бэйэлэрин оонньообут партияларын барытын ырытабыт. Күрэхтэһии кэмигэр ырыппатах моменнарбытын анализ манна кэлэн анализтыыбыт, хайдах кыттыбыттарын хайыыбыт, атын күрэхтэ ну ол иннинээҥи күрэхтэргэ хайдах кыттыбытын тэҥнээн көрөбүт, төһө биллибиттэрин, бу буолуохтаах күрэхтэһиигэ тиийэммит туохпутун эптэхпитинэ результаппыт көнүө диэн анализтыыбыт, онтукабытыгар дьарыктанабыт. Оннуттан күрэхтэһии кэнниттэн туох баар партиялары барытын эмиэ ырытан көрөбүт. Бу билиҥҥи кэмҥэ кинилэргэ оттон ол партия ырытыыта хаҥа вариант булааһына ити хаамай оруоллаах дии саныыбын. Онон бу бүгүн студиябытыгар Сандаара үс мэдээлэ, кыһыл көмүс мэдээллэрэ, кубоктара аһаа көрдөрүөҕүн. Дьэ бу холобура кыайыы ситиһиитэ бастакы миэстэ дии муҥутуур кыайыылаах буоллаххына, дьэ эйиэхэ туох санаа кэлэрий? Бу мэдээли кэттэххинэ, кубогы туттаххына. Конечно, үөрэбин. Бастаан биһиги буолаана ону быстрей уонна блиц программатын оонньообуппут. Ол ол кэнниттэн биһиэхэ өссө икки тур хаалбыта классическая программа. Мин блицка быстрейга бастаабытым. Уонна классика эмиэ бастакы миэстэни Кондратьева Даяновын хайыыр дилии гынар этибит. Уонна ону киһи олус долгуйар эбит. Вот иккитэ бастаан баран бу үһүстээн бастыахпын сөп, мунутуур кыайалаах буолуохпун сөп диэн санаабытым. Ол санааттан киһи быдан долгуйар, ону туох эрэ груз курдук буолар. Ыйааһын курдук Ыйааһын курдук, аһаа. Ону киһи Хас да төгүл эппиэтинэс буолар буоллаҕа. Аһаа. Атын ону кыайаммын, бэйэбин уоскутан, просто. Онньообуккун курдук онньоо диэн сананан онньообутум уонна табыллан хаалбытым. Дьэ, наһаа үчүгэй. Бу оттон оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй бу дуобакка оонньуулларыгар? Дьарыктаналларын курдук гына. Ытын сөбүлүөм этэ буолар дьарыктанын сөбүлүүр буолаахытына барыта табыллыа диэн этиэхпин баарым. Дьэ, бүгүн биһиэхэ эйгэ бииригэ кэлэҥҥит, бу бэйэҕит ситиһиигитин, кэлэн бириһиннэрбиккитигэр махтанабын. Онуттан өссө үрдүк ити баҕа санаан туоларыгар баҕарабыт. Иван даҕаны кыайан ситиһэн, онтон бу маннык курдук Иван Павлов курдук тренердэр өссө элбээн, оҕолор ситиһиилэрэ маннык элбии турдун. Махтанабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта эйгэ биэриигэ бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Бүгүн дьэлбэх иһитиннэриини истибит буолуохтааххыт. Биэриини көтүппүт буоллаххытына киэһэ 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ тахсыаҕа. Эһиэхэ махтанабын, чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ. Онон сарсын 12-15 чааска эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытын биһиги ханаалбытыгар көрөөрү аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Тырымны тырымныгын, ымыыларын ыллыгын, эргичийэ, мичилийэ, күнү кытта күлсэҕин. Тырымны тырымныгын, ымыыларын ыллыгын, эргичийэ, мичилийэ.